Pet. Pet. Height. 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 Sopa. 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 Nakle. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Standa. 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 Kröku. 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 Festa. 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 Nokkrir. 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 Uppáhalds. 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 Veit. Veit. Hæð. Hæð. Sópa. Sópa. Nagli. Nagli. Flýttu þér. Flýttu þér. Standa. Standa. Kröku. Kröku. Festa. Festa. Nokkrir. Nokkrir. Uppáhalds. Uppáhalds. Starf. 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 Bílskur. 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 Hiti. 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 Bíómynd. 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 Kalla.
Kalla. Kalla. Kalla. Þungur. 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 Klárt. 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 Stemma. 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 Súkkulaði. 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 Daglega. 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 Starf. Starf. Bílskúr. Bílskúr. Hiti. Hiti. Bíómynd. Bíómynd. Kalla. Kalla. Þungur. Þungur. Klárt. Klárt. Stemma. Stemma. Súkkulaði. Súkkulaði. Daglega. Daglega. Tungumál. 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 Himinn. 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 Leifa. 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 Passa. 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 Nágranni. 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 Risaeðla. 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 Engill. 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 Skáp. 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 Skáp.
Þjóta. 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 Slæmt. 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 Tungumál. Tungumál. Himinn. Himinn. Leifa. Leifa. Passa. Passa. Nágranni. Nágranni. Risaeðla. Risaeðla. Engill. Engill. Skáp. Skáp. Þjóta. Þjóta. Slæmt. Slæmt. Úti. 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 Hávar. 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 Nema. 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 Saltur. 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 Öld. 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 Sandur. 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 Draga. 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 Hlusta. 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 Kastala. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Úti. Úti. Hávar. Hávar. Nema. Nema. Saltur.
Saltur. Öld. Öld. Sandur. Sandur. Draga. Draga. Hlusta. Hlusta. Kastala. Kastala. Koma inn. Koma inn. Bænum. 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 Stöð. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Fljótur. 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 Halda. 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 Nerra. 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 Fylgja. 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 Endurheimta. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Jarðvegur. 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 Bænum. Bænum. Stöð. Stöð. Enka aðila. Enka aðila. Fljótur. Fljótur. Halda. Halda. Hnerra. Hnerra. Fylgja. Fylgja. Endurheimta. Endurheimta. Hver sem er. Hver sem er. Jarðvegur. Jarðvegur. Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Sjúkrahús. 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 Frægur. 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 Skifta. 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 Lána. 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 Sveifla. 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 Fá. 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 Rúlla. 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 Körfubolti. Körfubolti. Gegn. Gegn. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Frægur. Frægur. Skifta. Skifta. Lána. Lána. Sveifla. Sveifla. Fá. Fá. Rúlla. Rúlla. Súr. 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 No. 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 Blóð. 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 Sixalcalina. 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 Breiða út.
Breiðna út. Eldhús. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Björt. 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 Vekkur. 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 Pakki. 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 Súr. Súr. No. No. Blóð. Blóð. Sixalkalína. Sixalkalína. Breiðna út. Breiðna út. Eldhús. Eldhús. Á bak við. Á bak við. Björt. Björt. Vekkur. Vekkur. Pakki. Pakki. Inngangur. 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 Tár. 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 Útskrifast. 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 Afrita. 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 Leikhús. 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 Undra. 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 Eia. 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 Kenna. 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 Kenna.
Igegnum. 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 Stykki. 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 Inngangur. Inngangur. Tár. Tár. Útskrifast. Útskrifast. Afrita. Afrita. Leikhús. Leikhús. Undra. Undra. Eiga. Eiga. Kenna. Kenna. Í gegnum. Í gegnum. Stykki. Stykki. Segull. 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 Sigurvegari. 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 Hljóður. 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 Ríkur. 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 Sársauki. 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 Matvöruverslun. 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 Varlega. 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 Ljóð. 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 Úlfur. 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 Half. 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 Segull. Segull. Sigurvegari. Sigurvegari. Hljóður. Hljóður. Ríkur.
Ríkur. Sársauki. Sársauki. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Varlega. Varlega. Ljóð. Ljóð. Úlfur. Úlfur. Haf. Haf. Blása. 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 Snjallt. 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 Gott. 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 Lím. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Leiðilegur. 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 Fjórðungur. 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 Fagna. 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 Notæft. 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 Fjársjóður. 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 Blása. Blása. Snjallt. Snjallt. Gott. Gott. Lím. Lím. Við hliðin á. Við hliðin á. Leiðilegur. Leiðilegur. Fjórðungur. Fjórðungur. Fagna. Fagna. Notæft. Notæft. Fjársjóður. Fjársjóður. Dónalegur. Dónalegur.
Dónalegur. Dónalegur. Byggja. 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 Sleppa. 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 Sirkus. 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 Þreyttur. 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 Þjófur. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Saga. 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 Virðast. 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 Höndla. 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 Dónalegur. Dónalegur. Byggja. Byggja. Sleppa. Sleppa. Sirkus. Sirkus. Þreyttur. Þreyttur. Þjófur. Þjófur. Á milli. Á milli. Saga. Saga. Virðast. Virðast. Höndla. Höndla. Sofa. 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 Rik. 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 Ódýr. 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 Met. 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 Æfa sig.
Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Höll. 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 Undarlegt. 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 Einhver. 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 Eyða. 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 Sofa. Sofa. Rík. Rík. Ódýr. Ódýr. Met. Met. Æfa sig. Æfa sig. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Höll. Höll. Undarlegt. Undarlegt. Einhver. Einhver. Eyða. Eyða. Aftur. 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 Löngun. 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 Höfuðborg. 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 Hillu. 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 Svo. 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 Andstæða. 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 Tungu. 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 Svangur. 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 Svangur.
Fjara. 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 Vatnið. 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 Aftur. Aftur. Löngun. Löngun. Höfuðborg. Höfuðborg. Hillu. Hillu. Svo. Svo. Andstæða. Andstæða. Tungu. Tungu. Svangur. Svangur. Fjara. Fjara. Vatnið. Vatnið. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Pósthús. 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 Velja. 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 Hræðinlegt. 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 Mæla. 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 Rólegur. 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 Ungfrú. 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 Þyrla. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Rúm. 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 Nú þegar. Nú þegar. Pósthús. Pósthús. Velja. Velja. Hræðinlegt.
Ræðinlegt. Mæla. Mæla. Rólegur. Rólegur. Ungfrú. Ungfrú. Þyrla. Þyrla. Taka þátt. Taka þátt. Rúm. Rúm. Verkfall. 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 Háskóli. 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 Sammála. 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 Tannpína. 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 Munur. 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 Aðeins. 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 Skál. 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 Erfitt. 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 Takmörk. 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 Vakandi. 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 Verkfall. Verkfall. Háskóli. Háskóli. Sammála. Sammála. Tannpína. Tannpína. Munur. Munur. Aðeins. Aðeins. Skál. Skál. Erfitt. Erfitt. Takmörk. Takmörk. Vakandi. Vakandi. Öðlast. Öðlast.
Öðlast. Öðlast. Gras. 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 Annar. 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 Xylófón. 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 Áttunda. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Dýrmætur. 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 Skák. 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 Telja. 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 Mæta. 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 Öðlast. Öðlast. Gras. Gras. Annar. Annar. Xylófón. Xylófón. Áttunda. Áttunda. Taka eftir. Taka eftir. Dýrmætur. Dýrmætur. Skák. Skák. Telja. Telja. Mæta. Mæta. Líka. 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 Þeirra. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þótt. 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 Veltu.
Veltu. Veltu. Veltu. Efni. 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 Duglegir. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Kettlingur. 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 Markaður. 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 Líka. Líka. Þeirra. Þeirra. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þótt. Þótt. Veltu. Veltu. Efni. Efni. Duglegir. Duglegir. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Kettlingur. Kettlingur. Markaður. Markaður. Myrkur. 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 Annað. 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 Keppninni. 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 Safna. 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 Heiðarlegur. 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 Læsa. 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 Gæti. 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 Neta. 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 Neta.
Ljúfengur. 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 Áhugavert. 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 Myrkur. Myrkur. Annað. Annað. Keppninni. Keppninni. Safna. Safna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Læsa. Læsa. Gæti. Gæti. Neta. Neta. Ljúfengur. Ljúfengur. Áhugavert. Áhugavert. Inni. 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 Tvisvar. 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 Skipstjóri. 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 Venjulega. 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 Meðal. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Tölva. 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 Herra. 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 Verður. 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 Heyra. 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 Inni. Inni. Tvisvar. Tvisvar. Skipstjóri. Skipstjóri. Venjulega.
Venjulega. Meðal. Meðal. Hvers vegna? Hvers vegna? Tölva. Tölva. Herra. Herra. Verður. Verður. Heyra. Heyra. Verða. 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 Gefa. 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 F. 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 Vandræði. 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 Mikið. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Klóra. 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 Fyrirgefa. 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 Mau. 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 Ennþá. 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 Verða. Verða. Gefa. Gefa. F. F. Vandræði. Vandræði. Mikið. Mikið. Halda áfram. Halda áfram. Klóra. Klóra. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Má. Má. Ennþá. Ennþá. Könguló. Könguló.
Könguló. Könguló. Kórona. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Jafnvel. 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 Skjóta. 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 Venja. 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 Krakki. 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 Foreldrar. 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 Brjóta. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Könguló. Könguló. Kórona. Kórona. Fara framhjá. Fara framhjá. Jafnvel. Jafnvel. Skjóta. Skjóta. Venja. Venja. Krakki. Krakki. Foreldrar. Foreldrar. Brjóta. Brjóta. Reyðu fé. Reyðu fé. Íkorna. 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 Manneskja. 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 Tannkrem. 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 Hata. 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 Croft.
Gróft. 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 Aldrei. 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 Segja. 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 Friður. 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 Búast. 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 Framboð. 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 Íkorna. Íkorna. Manneskja. Manneskja. Tannkrem. Tannkrem. Hata. Hata. Gróft. Gróft. Aldrei. Aldrei. Segja. Segja. Friður. Friður. Búast. Búast. Framboð. Framboð. Hrópa. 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 Kvarta. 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 Olusk. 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 Örlítið. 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 Vilt. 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 Lif. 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 Peninga. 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 Kolkrabba. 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 Kolkrabba.
Líkamsræktarstöð. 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 Sölu. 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 Hrópa. Hrópa. Kvarta. Kvarta. Ósk. Ósk. Örlítið. Örlítið. Vilt. Vilt. Lif. Lif. Peninga. Peninga. Kolkrabba. Kolkrabba. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sölu. Sölu. Tjörn. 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 Fyrirtæki. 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 Para. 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 Kartöflu. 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 Hugsa. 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 Gleyma. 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 Giftast. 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 Poka. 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 Taka. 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 Berg. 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 Tjörn. Tjörn. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Bara. Bara. Kartöflu.
Kartöflu. Hugsa. Hugsa. Gleyma. Gleyma. Giftast. Giftast. Poka. Poka. Taka. Taka. Nefna. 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 Röð. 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 Meða. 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 Neita. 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 Dauður. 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 Bíta. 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 Sitja. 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 Tilhera. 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 Utsini. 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 Verkfræðingur. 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 Nefna. Nefna. Röð. Röð. Meiða. Meiða. Neita. Neita. Dauður. Dauður. Bíta. Bíta. Sitja. Sitja. Tilheyra. Tilheyra. Útsýni. Útsýni. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Greiði. Greiði.
Greiði. Greiði. Allavega. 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 Viss. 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 Ýmsar. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Slys. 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 Hvað? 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 Vasaklútur. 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 Gott. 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 Grínisti. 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 Greiði. Greiði. Allavega. Allavega. Viss. Viss. Ýmsar. Ýmsar. Í uppnámi. Í uppnámi. Slys. Slys. Hvað? Hvað? Vasaklútur. Vasaklútur. Gott. Gott. Grínisti. Grínisti. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Ævintýri. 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 Petra. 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 Lengra. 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 Jól.
Jól. Jól. Jól. Bath. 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 Alvöru. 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 Hellir. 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 Saman. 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 Magaverkur. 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 Rukla saman. Rukla saman. Ævintýri. Ævintýri. Betra. Betra. Lengra. Lengra. Jól. Jól. Bath. Bath. Alvöru. Alvöru. Hellir. Hellir. Saman. Saman. Magaverkur. Magaverkur. Hrættur. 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 Ungur. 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 Lífið. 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 Dagblað. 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 Lina. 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 Almennt. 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 Móta. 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 Móta.
Vinsæll. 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 Heimurinn. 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 Hrættur. Hrættur. Ungur. Ungur. Lífið. Lífið. Dagblað. Dagblað. Lína. Lína. Almennt. Almennt. Móta. Móta. Vinsæll. Vinsæll. Heimurinn. Heimurinn. Kasta. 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 Skríða. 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 Vaxa. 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 Annar. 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 Mynd. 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 Fjórða. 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 Sýna. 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 Fyrirgefningu. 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 Augljóslega. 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 Hamar. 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 Kasta. Kasta. Skríða. Skríða. Vaxa. Vaxa. Annar.
annar. Mynd. Mynd. Fjórða. Fjórða. Sýna. Sýna. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Augljóslega. Augljóslega. Hamar. Hamar. Vinkjarnlegur. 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 Fortíð. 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 Deila. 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 Hættulegt. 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 Ekkert. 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 Hringur. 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 Reiður. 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 Fyrst. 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 Vondur. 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 Vitlaus. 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 Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Fortíð. Fortíð. Deila. Deila. Hættulegt. Hættulegt. Ekkert. Ekkert. Hringur. Hringur. Reiður. Reiður. Fyrst. Fyrst. Vondur. Vondur. Vitlaus. Vitlaus. Hátt. Hátt.
Hátt. Hátt. Flytja. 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 Par. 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 Bæði. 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 Þörf. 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 Þakka. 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 Bið. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Gönguferðir. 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 Hækkaði. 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 Hátt. Hátt. Flytja. Flytja. Par. Par. Bæði. Bæði. Þörf. Þörf. Þakka. Þakka. Bið. Bið. Koma með. Koma með. Gönguferðir. Gönguferðir. Hækkaði. Hækkaði. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Teiknimynd. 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 Áhorfendur. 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 Leigubíl. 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 Skref.
Skref. Skref. Skref. Skilja. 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 Sætur. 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 Tegund. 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 Slétt. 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 Sem. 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 Hér að framan. Hér að framan. Teiknimynd. Teiknimynd. Áhorfendur. Áhorfendur. Leigubíl. Leigubíl. Skref. Skref. Skilja. Skilja. Sætur. Sætur. Tegund. Tegund. Slétt. Slétt. Sem. Sem. Skína. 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 Trúa. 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 Kynna. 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 Viðgerð. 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 Tjá. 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 Flucht. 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 Sündl. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar.
Fiskur. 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 Kraftaverk. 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 Skína. Skína. Trúa. Trúa. Kynna. Kynna. Viðgerð. Viðgerð. Tjá. Tjá. Flugt. Flugt. Sundl. Sundl. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Fiskur. Fiskur. Kraftaverk. Kraftaverk. En. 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 Fljótlega. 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 Japanska. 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 Vel. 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 Opinber. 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 Feimin. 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 Sólríka. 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 Ótti. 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 Án. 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 Orðabók. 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 En. En. Fljótlega. Fljótlega. Japanska. Japanska. Vel.
Vel. Opinber. Opinber. Feimin. Feimin. Sólríka. Sólríka. Ótti. Ótti. Án. Án. Orðabók. Orðabók. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Bílinn. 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 Snyrtilegur. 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 Umönnun. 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 Lá. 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 Lesa. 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 Virðingu. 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 Hver. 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 Finna. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Á meðan. Á meðan. Bílinn. Bílinn. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Umönnun. Umönnun. Lá. Lá. Lesa. Lesa. Virðingu. Virðingu. Hver. Hver. Finna. Finna. Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Baðherbergi. Orsök. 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 Teikna. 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 Flugmaður. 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 Oft. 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 Verð. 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 Eitthvað. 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 Nemandi. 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 Bráð. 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 Öðruvísi. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Orsök. Orsök. Teikna. Teikna. Flugmaður. Flugmaður. Oft. Oft. Verð. Verð. Eitthvað. Eitthvað. Nemandi. Nemandi. Bráð. Bráð. Öðruvísi. Öðruvísi. Ferð. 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 Ræðu. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Sviði. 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 Einu sinni.
Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Rétt. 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 Mun. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Mikilvægt. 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 Undirrita. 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 Ferð. Ferð. Ræðu. Ræðu. Kveikja á. Kveikja á. Sviði. Sviði. Einu sinni. Einu sinni. Rétt. Rétt. Mun. Mun. Búa til. Búa til. Mikilvægt. Mikilvægt. Undirrita. Undirrita. Pinta. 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 Dagsetning. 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 Þetta. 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 Hugrekki. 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 Ita. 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 Vísindi. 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 Engin. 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 Alveg. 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 Alveg.
Ferðast. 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 Heimskur. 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 Binda. Binda. Dagsetning. Dagsetning. Þetta. Þetta. Hugrekki. Hugrekki. Íta. Íta. Vísindi. Vísindi. Engin. Engin. Alveg. Alveg. Ferðast. Ferðast. Heimskur. Heimskur. Greiða. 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 Markmið. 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 Hefðbundin. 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 Borð. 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 Knúsa. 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 Hunsa. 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 Bítu. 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 Tvöfalt. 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 Mikill. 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 Hvar. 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 Greiða. Greiða. Markmið. Markmið. Hefðbundin. Hefðbundin. Borð.
Borð. Knúsa. Knúsa. Hunsa. Hunsa. Bítu. Bítu. Tvöfalt. Tvöfalt. Mikill. Mikill. Hvar. Hvar. Reglíf. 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 Strax. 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 Vista. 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 Rífast. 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 Afhýða. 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 Eiga. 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 Frí. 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 Setning. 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 Sjúkrabíll. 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 Klæðast. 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 Reglíf. Reglíf. Strax. Strax. Vista. Vista. Rífast. Rífast. Afhýða. Afhýða. Eiga. Eiga. Frí. Frí. Setning. Setning. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Klæðast. Klæðast. Heppin. Heppin.
Happen. Happen. Latur. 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 Mest. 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 Olja. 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 Kula. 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 Trust. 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 Sjönta. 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 Hált. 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 Innihalda. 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 Útskýra. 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 Happen. Happen. Latur. Latur. Mest. Mest. Olja. Olja. Kula. Kula. Trust. Trust. Sjönta. Sjönta. Hált. Hált. Innihalda. Innihalda. Útskýra. Útskýra. Þægilegt. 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 Hreyfing. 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 Þjóna. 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 Uppskeru.
Uppskeru. Uppskeru. Uppskeru. Ögnablick. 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 Kínverska. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Fela. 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 Frumskógur. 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 Þægilegt. Þægilegt. Bekk. Bekk. Hreyfing. Hreyfing. Þjóna. Þjóna. Uppskeru. Uppskeru. Augnablik. Augnablik. Kínverska. Kínverska. Skiftast á. Skiftast á. Fela. Fela. Frumskógur. Frumskógur. Áætlun. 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 Kæru. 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 Hönnuður. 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 Þvottahús. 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 Hósti. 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 Áhugamál. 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 Nútíma. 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 Gjöf. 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 Gjöf.
Íkring. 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 Þorp. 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 Áætlun. Áætlun. Kæru. Kæru. Hönnuður. Hönnuður. Þvottahús. Þvottahús. Hósti. Hósti. Áhugamál. Áhugamál. Nútíma. Nútíma. Gjöf. Gjöf. Íkring. Íkring. Þorp. Þorp. Sprunga. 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 Trubla. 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 Sap. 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 Franska. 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 Ellefta. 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 Sulta. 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 Fullkomin. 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 Vinsamlegast. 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 Vinna. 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 Mars. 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 Sprunga. Sprunga. Trubla. Trubla. Sap. Sap. Franska.
Franska. Ellefta. Ellefta. Sulta. Sulta. Fullkomin. Fullkomin. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vinna. Vinna. Mars. Mars. Neitt. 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 Málmur. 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 Klifra. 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 Hækka. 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 Höfuðverkur. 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 Fingur. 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 Strand. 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 Media. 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 Kjósa. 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 Bitur. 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 Neitt. Neitt. Málmur. Málmur. Klifra. Klifra. Hækka. Hækka. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Fingur. Fingur. Strönd. Strönd. Miðja. Miðja. Kjósa. Kjósa. Bitur. Bitur. Flýja. Flýja.
Flýja. Flýja. Bekknum. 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 Hugur. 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 Síðan. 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 Stærð. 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 Alltaf. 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 Túnfiskur. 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 Fær. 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 Kóla. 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 Erlendum. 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 Flýja. Flýja. Bekknum. Bekknum. Hugur. Hugur. Síðan. Síðan. Stærð. Stærð. Alltaf. Alltaf. Túnfiskur. Túnfiskur. Fær. Fær. Kóla. Kóla. Erlendum. Erlendum. Sjötta. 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 Sigla. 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 Stutt. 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 Hvers. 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 Blokk.
Block. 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 Vandræðalegur. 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 Fylla. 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 Annaðhvort. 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 Láta. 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 Einmana. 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 Sjötta. Sjötta. Sigla. Sigla. Stutt. Stutt. Hvers. Hvers. Blokk. Blokk. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Fylla. Fylla. Annaðhvort. Annaðhvort. Láta. Láta. Einmana. Einmana.